seb zoo li cas. Cov phooj ywg, Hmoob Mes Kas nyiam los npawj raug Hmoob Mes Kas tuag lawm. Los yog cov ntxhais mos ab tim no, lawv tso laj npawj raug sab kawg li, raug tus txiv tuag kiag. Raug Hmoob Mes Kas sab kawg kiag li. Sab kawg kiag li. Tus no raug peb tus yawm yij, tus no yawm yij Hmoob Mes Kas lawm. Sab kawg kiag li. Lawv tus muam nrog tib si na, tiam sis mas zoo nkaus li tus muam khiav dim lawm. Cov phooj ywg, sab kawg kiag li. Siab nroog tag, sab tes sab nrad tu nrho lawm. Lawv tsis pub mus ze thiab, nyob deb deb no xwb na. Tsis pom qhov, lawv tsis pub mus ze tod li. No los teb chaws Amelikas los ua tau tu siab kawg nkaus. Nyuam qhuav nyem kiag thaum sawv ntxov no cov phooj ywg, txaus ntshai tiag tiag lauj. Nyuam qhuav nyem kiag thaj tsam ntshe qhov ntev los tau ib xuab moos no xwb. Nyob deb heev nyuam qhuav tuaj txog ntua no. Hmoob Meskas lawm cov phooj ywg, Hmoob Meskas lawm, los teb chaws Meskas los yuav peb ib tug muam nyob ntawm no ces zoo nkaus li hais lus tsis sib haum ces nws thiaj li tau nyem laj npawj raug nws lawm cov phooj ywg. Nej cov Hmoob Meskas los yuav peb cov ntxhais mos mos ab nyob tim teb chaws Nplog no ua zoo saib lawm. Hmoob Meskas lawm cov phooj ywg, no yog peb tus yawm yij Hmoob Meskas yog Hmoob Thoj lawm, nyob Xeev Khuam Mees Moj lawm no na. Txaus ntshai heev cov phooj ywg, los nag thiab mas raug tus muam tab sis mas zoo li raug tsis sab, tus muam khiav dim lawm na cov phooj ywg na. Txaus ntshai tiag tiag cov phooj ywg. Neeg kuj tuaj saib coob kawg kiag thiab cov phooj ywg. Tuaj saib coob kawg kiag li na cov phooj ywg na. Tuaj saib coob kawg, lawv tsis pub pais ze na cov phooj ywg. Txaus ntshai dhau cov phooj ywg. Tsis pub pais ze nrad li, txaus ntshai heev cov phooj ywg. Ua cas yuav xuaj luaj na, muaj cai tham pob. Niag muam khiav twg na? Raug tsis sab os. Ib sab qhov muag qhov nram no, luaj ntais hauv ho, tej hauv pliaj no, tej kab ho, tej caj npab no tau tas li os. Nyob tsis ua cas os. Cov nws cov tias tsis paub ib ntsis cas nws lam tso muag li cas. Xuaj nkaus cov muam no. Ua Hmoob Meskas tuag kiag xyov. Ntshe nws muab nws ntxhais tua, nws ntxhais raug txiv nws tua nws thiab es. Ntshe nws npaj nws tua ob leeg tab sis nws ntxhais tsis kam. Hmoob Nkaj, Hmoob Meskas yog, koj Hmoob Meskas tuag teb chaws Nplog yog. Tuaj saib coob kawg thiab tab sis mas tsis tau muaj neeg paub cov phooj ywg na. Wb hais tias hnub kuv nug ces twb tias wb sib nrauj tas niam pog, wb sib nrauj tas. sis kuv tau kuv ob lab nyiaj xwb, kom npauj them kuv ob lab nyiaj rov qab rau kuv no ces kuv tseem tau ob lab nyiaj. Kuv tau kuv ob phav nyiaj. Nyob Xiav Khuam na, Xiav Khuam Mws Moj Npab Nab Yim na cov phooj ywg na. Npauj tsis kam yuav koj ces kom npauj ntim nyiaj rov qab rau koj los. Tsis mas tsis yuav ces kom nws ntim nyiaj rau kuv. Lawv tsis pub pais li tod, thaij tsis pom qab rau nej cov phooj ywg na. Ces twb dua puag nram ub ho ua cas Hmoob Mes Kas los tuag rau cov ntxhais mos ab teb chaws Nplog no cov phooj ywg. Ua cas yuav liam yuav los tuag tej no na. Yus xav yuav tiag yus kuj coj mus xwb ua. Tej ntxhais es. Txaus ntshai tiag tiag cov phooj ywg. Hauv siab ntsoog tag li cov phooj ywg. Dej ces los teev ntau ntau, tsis muaj neeg tuaj saib li thiab. Txaus ntshai tas tas li, tswj nyoos ntxiag xwb cov phooj ywg.